KC Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei maw. Tuni December kha ni 3 ni in ah Chin State sung thuthang, a Zogam sung thuthang masa in a gen ding thuthang masa ahih leh Khalkha khuapi bel in ah galtai a om Chin State sung panin ah minam tuamtuam tulvalte pen an nekkhopna le thungetkhopnate kineikhawm thei hi ci-in ah Hakha Baptist Association maw, tuate i makaihna tawh kinei thei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah amau November kha 30 ni in ah suahsakna nei uh hi. Thungetkhopna le an nekkhopna tawh kisai in ah, hih mun sungah maw, Chin State sung panin ah myone guk panin ah Khalkha myo bel in ah galtaite kihel thei hi ci-in ah zong gen beh lai hi. A tamzaw ahih leh Falam myone panin ah tampi kihel pen ah tua khit tak ciang Thantlang cih bang kihel hi ci hi. Falam myo pen Khalkha tawh kigamla het lo ahih manin ah, Falam hong buai tak ciangin ah Khalkha ah galtai in ah om pen tam mahmah cih kimu thei maw. Hih Falam panin ah galtai bekbek pen 2658 bang om hi ci hi. Innkuan bekbek pen 703 bang in ah kiciamteh in ah Thantlang panin ah bel a tai innkuan maw 260 hi in ah mimal bel 860 kim pha hi ci-in ah pulak khia hi. Tua hi in ah Khalkha myo ah galtai bekbek in ah Khalkha a bel in ah a om mimal pen 5000 val ding hi ci-in ah zong, khua sunga omte i tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih an nekkhopna sungah an pia ahih leh, Khalkha Baptist Church tawh IBC, Zion cih bangin ah kipawlkhawm in ah hih pawlpi thumte in ah an piakna a nei uh ahi hi. Khalkha pen a kimnai huai ah gal tung in ah mipite galtai in ah kiom zihziah mawk ahih manin Khalkha khuapi bek pen nuamtakin ah a om thei myo khat a suahna huhau in ah a kimnai huai ah khua khempeuh phial in ah galtaina in ah a nei in ah kibel in ah mimal pen tu laitakin ah Khalkha myo ah mimal tam cihtakin ah tam ahi hi. Bang lo khat in ah Khalkha buai ding hi peuhmah le pen a haksa mahmah ding le, a ol het lo ding thu khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Mindat le Matupi kizopna lampi tunga om maw, inn nih khawng omna khat pen SAC te in ah vanleng tawh bomkhiatna nei in ah hih innte pen kisiagawp hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Mindat a om mipi khat in ah bangci gen hiam cih leh December kha ni 1 ni sun nai 2 le lang kim pawl in ah, Mindat le Matupi kizopna lampi tungah inn nih khawng omna mun khat pen SAC te in ah bomkhiat hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah bom a khiat vanleng pen a Tadau U vanleng kuan panin ah hong lengkhia MiG-29 jet fighter khat hi in ah bom tang nih a khiat ahi hi ci-in ah Mindat a om mipi khat i tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Bang hangin ah hih khuasung lah hi lo, lamkal a inn omte ah bomkhiat hiam cih leh, hih dan in ah khangnote i om theihna, inn pawlkhat zong hi kha thei dingin a ki-um mawhmawh, tua lopi, galkapte in zong amau i upmawh leltak tawh bomkhiat khin lo in ah thungahna khawng a neih uh tak ciang bekin ah zong, bom a khiat uh ahi hi. Bang hiam cih leh vanleng tawh bomkhiat cih khawng zong amau olsa ziauziau khol lo maw. A vanleng a datsi diesel, a vanleng datsite a kipanin ah a thautang ngiat mahmah zong tawmman tuan sam lo ahih manin ah, naupang vanzat bangin ah pumzat cih zong, SAC te a dingin ah zong a baih tuan het lo khat ahihna dungzui in ah, amau bel thungahna kician a neih loh vua, bom pumkhiat lo sam uh hi. Tua hi in ah paisa November kha 25 ni in ah zong Mindat myone sung zong, bom a khiatna hangin ah mipi pawlkhat i inn le lote, kisiagawp hi. Tua banah a Kanpetlet myone zong nasiatakin ah galkapte in ah a jet fighter mah tawh bomkhiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah December kha ni 2 ni sun 11 kim pawl in ah a khiat ahi hi. Hih bomkhiat pen a thautang maw, bom tang 10 a tawm pen bang khiat ding hi ci hi. Hih a khiatna amau i target ahih leh, hih Kanpetlet myo sunga, Huen Hotel pen kap sawm ngiat in ah hih hotel pen, khangnote omna hi ding hiam cih bel kithei kei in ah maw. Hih hotel kap nuam in ah zong kitheikhia in ah, a myo kimnai huai ah zong nasiatakin ah bom tang a neute zong tampi tak tu hi ci hi. Hih hangin ah, a sukkhak bang om a mate, a liam a si kisia lo kisia bangzah om hiam cih pen, bangmah kithei nai lo hi ci hi. A paisa October kha sungin ah zong a hih Kanpetlet myone bom a khiatna hangin ah pasal khat le numei nih in ah nuntakna bei lo in ah mi 14 bangin ah zong nasiatakin ah liamna a ngah ngei ahi hi. Kanpetlet pen a paisa December kha 22 ni maw nungkum in ah thautang khat vei zong kilawn lo inah a kilakna myuh khat zong ahi hi. Bang hiam cihleh Mindat myuh pen hong kilak zawh tak cianginah Kanpetlet a om galkapte pen lau lua mate. A mimal mahmah zong tawm ahih maninah kap kul het lo inah a kap ding pai cih a theih uh tak cianginah a tai mang uh ahi hi. Tua cianginah Paletwa myuhne sungah a Chin minamte sung paninah Zakhai galkapte in amau galkap dinginah a khopna uh hanginah khangno tampi tak pen amau i tai theihna na ah tai mang uh hi ci hi. Ahi galkap a khop pen kum 18 paninah 40 kikal pasal maw, galkuan thei ding, thautawi thei ding ahih nak leh a la mang uh ahi hi. Hih pen inn khat cianginah mimal khat ta cih banginah a dong uh maw, a kaikhawm uh ahi hi. Hih Paletwa sung a tunglam le a nuailam maw, a khua khempeuh phialah hih banginah mimal donginah a om uh ahi hi. Hih tawh kisai inah Chin minamte sung paninah galkap a kaihkhopna a khatveina zong ahi hi cinah Paletwa a om mipi khat i genna tungtawn a kitheikhia hi. Tua banah a November kha, kha kipat lam paninah hih banginah nasepna hong nei uh hinah, hih banginah kaihkhopna kum 18 cingsa paninah la ding cih inah a gen uh hanginah a kaihkhop taktak uh cianginah kum 14 cih peuh, kum 15 cih khawng zong tampi tak kihel hi ci hi. Tua uh hau inah mimal tampi tak pen amau i tai theihna na ah tai mang uh inah a paisa inah Paletwa myuhne sungah galkap a kaihkhopna uh ahih leh bel a Zakhai minamte bek kaikhawm inah la uh himah leh tu inah Chin minamte sung paninah a kaikhawm uh ahi hi ci hi. Hinah khuasung paninah sum thalawh ding nasem dinginah a paikhia mi nihte na leng dong pen khuapualam pusuahna gate paninah zong matna nei uh hi cinah Paletwa a om mipi khat inah pulak khiatna nei hi. Tua inah hih banginah galkap kaihkhopna Zakhai galkapte inah hong neihna hanginah Sami Matupi lam cih bang maw, Saw lam cih bang, Mizoram lam cih bang, ei amau a khangnote i tai theihna na, amau i lemna na ah a tai mang uh zong ahi hi. Paletwa myuhne pen Zakhai galkapte inah 2024 nungkum maw, January kha 14 ni inah SAC te i khut sung paninah a vekinah a la zo uh ahi hi. Paletwa myuhne sung pen Zakhaite inah hong lak zawh a mi kibuan cia kipan mi kithat tuamtuam thu le la a hoih lo zong tampi tak om hi. Ahi zonginah amau a la zo ciang bek hi inah ki-ukna lam hi ta leh khantohna lam peuhmah a Zakhaite bek ahi lo maw, hih PDF te i lakna sa hi ta leh minam thautawite i lakna sa myuhte khuate khempeuh pen amau thautawite om cih ciang bek hi inah bangmah nasepna thu le la vaihawm zawhna a nei kuamah kiom lo mawk ahih maninah mipite pen thu le la thusia lasia mate om tak cianginah thautawite inah vaipuak a lak ding zong haksa sa inah tua bek tham lo nek le dawn sumzonna paizonna lam mahmah a zong khuasungah om ding pen haksa tektek lai mawk ahih maninah mipite thautawi khangnote inah myuh lakna sa cih bang ahi zenzen hanginah mipite adinginah galkapte a venna myuh khat khua khat cih ciang hi bekinah a dang lamah pen haksa zaw hong suak mawk hi. Tua hinah mailamah Kawlgam vai zong bangci ciang tungto ding hiam cih zong a lungkhamhuaipi khat zong ahi hi. Tua hinah Kawlgam a, tua hinah hih banginah hon hoih loh tak cianginah Kawlgam a linglawngsak ci ni mate, revolution a thahatsak inah tawlkhat sungin a hong minthang mahmah hi unau thumte maw, Ta-awng tawh, Kukan tawh, Zakhaite tawh ahi hi. Tun hih Sian lama Ta-awng le Kukante phadeuh bang bel Sente i holhthawh tawh tampi tak amau i lakna sa mun le mualte zong galkapte khut sungah a tung khin ahi hi. A diakdiak TNLA te maw, Ta-awngte bang phadeuh pen amau tunai huamin a zong mu meih mu koh cihte hong pia kik bek tham lo, amau ngiat mahmah zong security ngiat inah galkapte lutsak cih banginah a hehhuai mahmah bangin a hehhuai mahmah dinmunah hih banginah TNLA te maw galkapte tawh kidona daih, kido nawn lo inah daihna om theih nadinginah kithukimna hong om mawk hi. Hih tawh kisai inah tampi tak zong a kithanem tuam mahmah ci ni maw. Bang hanginah TNLA te inah myuhne a sawm val sima bang la a, myuhne a nga val kim bang maw pia kik hiam ci inah dotna zong tampi tak a kidong nuam mahmah ahi hi. Hih tawh kisai tunai huaminah hong minthang khat ahih leh TNLA te inah amau i galdona sung vuah a paisa inah a thauvui thautang zatte pen a billion inah maw, sumbat tampi tak nei hi ci hi. Huahte lam paninah thauvui thautang bangmah a piak nawn loh tak ciang mate, a diakdiak hih TNLA te bek ahi lo, a leinuamte mahmah zong a piak nawn loh tak cianginah tampi tak pen kithanem tuam mahmah hi. Tua huhau inah zong hih TNLA te inah thauvui thautang ngah nading lah a baih nawn lo, tua banah a sum bat uh la tam lua cih teng tawh hih muhmeih muhkoh a piakna tungtawnin ah amau galkap bu lam panin ah zong a genna a nei uh ahi hi. Hih bang teng om toh tak ciangin ah a diakdiak thautawite sung panin ah thauvui thautang a lei nading uh hong lem nawn mel loh tak ciangin ah KIA maw, Kachin galkapte tungtawnin ah lak theih nadingin ah a kizopna om hi ci-in ah a Kachinte lam panin ah zong a pulak khiatna nei uh maw. Tua hi-in ah hih dan teng et tak ciangin ah Huahte tungtawnin ah hih TNLA te, Kokangte ci-a kipan PDF te ngiat i nasepnate pen tampi tak a kimazang tuam ahi hi. Tu-in ah Huahte pen amau Sente tawh kikop hi-in ah Sente in ah khaktansak ci ni maw. Kawl galkapte lam panin ah amau Sente va mai et in ah Sente in ah Huahte thauvui thautang kuamah piak nawn lo ding cih thu a piak tak ciangin ah hih bang teng tulaitak gambuaina hangin ah thautawite in ah dongtuahna pen hong tuak toto ta ahi hi. Tua ciangin ah Chin State thuthang a dingin ah tawpna ah ahi leh bel Chin State sung panin ah maw, hih kum 4 sungin ah galkapte in ah ukna hong lak zawh kiman in ah thah a thuak Chin minam sung panin ah mimal 383 pen matna thuak in ah hih sung panin ah 183 in ah thahna thuak hi ci hi. Hih tawh kisai in ah hih thongkia a huh a panpih maw, AAPP te i suahsakna tungtawnin ah hong kitheikhia hi-in ah amau i genna ah ahi leh bel Kawlgam bup sungah pen kum 4 sungin ah a kiman maw, thongah a kikhum vekpi pen 30045 bang pha in ah, hih bangin a kiman 30000 lak panin ah 7500te pen a nuntakna bei in ah om in ah, tua sung panin ah Chin minam pen 183 bang kihel hi ci hi. Tua hi-in ah galkapte in ah amau that nuam cih bang hih zenzen lo hangin ah thusitna cih khawng mate a khauh lua mahmah ahih manin ah tua thuak zo lo a zong lah tampi tak a si zong om tuak maw. Tua panin ah that nuam ngiat in ah ahi naupan lah a si zong lah tam in cin maw. Na galkapte pen amau thusitna bangna cihte khawng cik ze het lo ahih manin ah a lipkhaphuai mahmah veve ahi hi. Tua hi-in ah galkapte i mat limlim peuhmah pen a uthuai het lo maw. Amau thah ding cih khawng a cik ze het lo hi mawk ahih manin ah a kiman khate pen a hehpihhuai mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang ah paito ding hi lehang, a masa in ah nung kha sung panin ah Tedim naihuai kido kikapna omna sung panin ah hih nidangin ah mate PDF Zolandte kiangah gamdang mi Mangkangte galhilh ding pai hi ci-in ah tampi tak i theihsa ahi hi. Social media khawngah zong tampi tak kipholak in ah hih tawh kisai in ah Maifield a kici maw, hih pa zong a kihel hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah social media bangci kigelh hiam cih leh November kha 18 ni in ah Kennedy naihuai ah gal sungah maw, maisik khakna hangin ah a khete liamna nasia takin ah ngah hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih Mangkangte pen amau gal siam in ah hong pai cih bang hi khin lo in ah mate hih Kawlgam pen kidona koi ci dan hiam mate, gamsiat dan koi dan hiam cihte amau bangci dia a lih la ci ni mate a va kan hong kan in ah mate manzaihna video zaihna ngiat tawh pai uh in ah a zaih kawikawi a kan kawikawite uh hi tuak hi. Tua hi-in ah bangin ah liamna a ngah pen a poi mahmah maw. Tua hi-in ah amau bel a kipia hi ngiat mate a sih kei vua leh lah amau i thukansate zong a pholak toto thei ci ni maw. Bang lo khat a sihna manna khat a tuah vua leh lah amau nasepnate a mawkna cih bangin ah kipia hi ngiat in ah hih gal sungah a kuankhia ngiat in ah a nuntakna uh a kham ngiat in ah a om uh ahi hi. Ciangin ah hih Falam naihuai a kido kikapna tawh kisai in ah December kha ni 1 ni in ah galkapte lam panin ah zong nek le dawn a kipan galvante zong tampi tak kisapna huhau in ah galkapte vanleng maw huaithualte tawh nek le dawn le galvan pawlkhat khiat hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai tampi vei leng in ah 11 vei bang leng in ah hih bangin ah galvan khawng a khiat uh ahi hi ci-in ah a kimna uh a khuate in ah maw video zaihna le a genna uh tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. Tua hi-in ah hih SAC te bel amau Taingen panin ah Falam lam manawh in ah a pai uh hi-in ah Zawngkong le Valung kikal ah a om laitak uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Huibula lam panin ah Falam lam manawh in ah paite pen vale kan tan khin ta in ah Falam naihuai a Lente khua zong a tung ta hi ci-in ah kitheikhia maw. Tua mun ah zong nasia tak mah in ah kido kikapna om hi ci-in ah a kitheikhia hi. Hih dan ta a bat le bel Falam zong a tung mialmial thei lah tung zo lo kiau thei cih dan in ah a kigen khol thei lo maw. Falam thautawite in zong nasia tak mah a hih theihsah vua a dal a a nan loh uh a phamawh hi. Falam lut thei khin leh lak kik ding pen ol het lo ding ahih manin ah Falam pen SAC tenah Falam a luah kik khak ding pen lungkhamhuai mahmah hi. Bang hiam cihleh a paisa a vanlena a beite zong hi nai lo. Mimal mahmah a za a sim bang mate a sihna mun le mual khat pen ol lo takinah galkap tenah kum khat zong pai nai het lo inah mate lut kik ziau ding, ngah kik ziau ding cih pen khasiathuai mahmah ding hi. November kha 27 ni Kawlpi lam zuan inah a zinsuk mawtaw khat pen tuisau tun madeuh inah thautawi pawlkhat tenah kap gawp inah a Buan khuami maw Pu Ngo Vung pen a pum tungah thautang thum lut inah Kawlpi zato kipuak himah leh a nuntakna hong bei hi ci hi. Hih banginah a mawtaw pai kim lai thautawi pawlkhat inah nasia takinah a kap gawp tak cianginah a mawtaw hawlpa pen kiko gawp mate. Ko mipi hi ung cih banginah a kiko hi dinginah ki-um mawh maw, tua banginah om tak cianginah thautawite pen a khawl hi ci maw, thau kap uh khawl inah ko hi ung mate, ko galkapte hong saina hong kap hi ung cih banginah zong lah a kapten lah gen lo ci ni mate. Tua daninah om lo inah amau i ambush tutna a galpanna uh paninah a kihemkhia uh hi ci mawk maw. Bang hanginah hih banginah om mawk hiam mate? Bang hanginah thautawi hih banginah a kap khate inah vaipuak la ngam lo hiam cih pen a lungkhamhuai khat hi. Gal sung ahih maninah a mawtaw paite zong lah khial, tua paninah a thautawite zong lah khial. Bang hiam cihleh a gal sung ahih maninah amau mun bangci dia lamkhakna nei ding maw. Tua paninah kua nei uh hiam cih banginah a gei pan ahi kei zonginah a kawm khat paninah mate mawtaw khawl tak cianginah hopih masa ding. A tunga tuangte pen galkap dingin a zong om mawh leh na vekun tuakkhia phot un cih banginah hopih masa ding cih khawng hileh tampi tak pen mipite a dingin a lem mahmah ding hi. Bang hiam cihleh gal sung ahih zenzen hanginah lampi lah kikhak lo mawk ahih maninah a mawtaw paite pen pai ngei inah a pai hi lel mawk hi. Tua pen ambush tute na mate galkap sa inah a mawtaw pum kap gawp cih pen lem het lo hi. Pawlkhatte na hi leh pen gal sung ahih ciang kilehleh pen amau khialhna hi cih zong ci kha thei mah ding hi maw. Ahi zong hih mawtaw hawlte na galvai thu le la bangtan ciang za mate mawtaw kipai thei maw kipai thei lo cihte zong thei khin lo kha ding hi. Galvai za hi mah le zong pen lampi kikhak lo mate, lampi kikhak lo cih cianginah tawn kei un ci ahi zonginah a lampi ngiat mahmah zong kikhak lian kei mawk leh mawtawte pen pai veve ding cih theihsa ahih maninah banginah mawtaw pen pum kap gawp cih ziau pen kei bang a thautawite khialsa zaw ing maw. I kap khak mah le zong mipi hi cih i theih tak cianginah va kilak khia ding mate a thautawite. Bang hanginah hih banginah gal kido laitakinah mawtaw tawh pai teitei nei uh hiam cih banginah vaipuak la ding mate. Tua hangin ang kikap khial kha hi. Galkapte sa in ang kikap hi cih banginah a thautawite lam paninah a kapkhialhna uh gen henla hileh pen thudik hong suak ding hi. Tu-inah a kapten la kap, a kapkhiat tak cianginah kihem kha ziau cih bang pen lem het lo maw. Tua hinah mailamah hih banginah a mipite lam pan hitaleh a thautawite lam paninah pilvang tuaka nasepna hong om tohtoh kei a le pen mipi le thautawi kikala pen buaina hong om toto ding ahi hi. Hih thu tawh kisai inah kua thautawi hi ding hiam cih tawh kisai inah Joshua Zomi inah a genna ah hi le bel hih vai tawh kisai a tuni ciang kuamah pau ngam nai lo inah kiselcip hi. Ahi hanginah PDA te le Zoland pen khat zawzaw hi dinginah ki-um mawh hi. Thu a kikan cianginah tu inai tu lamtak cianginah maw PDA te pel tua Tuisau lamah pen om nawn lo uh inah Zoland te bel om uh hi ci hi. Pimpi ah Zoland tenah kiphualsatna inah om inah galkapte bel Saimaw le Taingen Zawngkong bekah om inah tua ni pen November kha 27 ni pen Saimual ah galkapte nah Saimual ah om galkapte pen Zoland tenah a kap ni uh tawh kituak hi ci-inah pulak khiatna nei hi. Tua hinah hih dan teng i et tak cianginah hih banginah a kapte pen Zoland te hi dinginah za a za ahi kei phial zonginah za 70 80 bang pen upmawh huai mahmah maw. Hih thu tawh kisai inah Zoland te lam paninah bangci daninah genna hong nei ding hiam mate, ko hi kei ung ci ahi zonginah ko hi mah ung, tua hanga kikap kha hi ci ahi zonginah thu le la khat peuhpeuh pen amau i page pan ahi zonginah maw, video ngiat tawh cih bang ahi zonginah hong genkhiat ding pen lunggulh huai mahmah hi. Mipite i muan ding, mipite i belhtak dinginah thautawi i ut leh mipite i mawhsakna zong i thuak hun om ding, ei i mawhpuak zong ei mahmah zong vaipuak la kik pah ding, mate khial mah ung ci ngam pah ding ci ahi zonginah nasepna a om kei leh thautawi limlim pen mipite nah kicimtak baih mahmah ahi lam, thautawi a kuamah peuh kipawlna khempeuh in ah a theih ding zong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah CDF Tonzang makaipi Zo Mu Mung in ah hih Tonzang galvai tawh kisai in ah launa khat ong nei hi ding hiam? Mipite tungah thu tangkona maw, thukhen tangkona December kha ni 1 ni in ah ong neikhia hi. Bangci genkhia hiam cih leh, tu laitak pen gal le sa tawh i omkhop laitak mate, a om laitak ahih manin ah thuphamawh le vai thupi a om liang kei nak a ahih leh mipite pen khualzin cih bang, gamlak vak cih bang i om het loh ding maw. Tua banah nitak nai 7 panin ah zingsang lam nai 6 kikal peuhmah zong khuazing sungah i pai het loh ding, i kileh het loh ding ci-in ah genna nei hi. Tonzang khuasung bek hi lo in ah a kim nai uh khua tuamtuamte zong hih bangin ah khualzin gamleng mate, ei utna tek pai cih bangin ah om lo in ah hih bangin ah hong kigennate mang pai in ah i om ding zong kitheisak pah hang. Zin loh phamawh, pai loh phamawh cih thu phamawh om zenzen a ahih leh Tonzang Myone Council makaite tungah thu ong zasak masa un ci hi. Tua zawh ciangin ah Nakzang sakhan maw, Nakzang kep kim a le Tonzang sakhan kim mawkvak thei lo ding maw. Tua ciangin ah ngasa beng mate, mai tawh hih cihte om lo ding. Tua ciangin ah a thumang lo maw, hih bangin ah nasepnate a nei teitei a om peuhmah a le CDF Tonzang Zo galkap hi ta leh Tonzang Myone Council CNA te in ah vaipuak ong kila lo ding hi ci-in ah laisuahkhiatna nei hi. Hih Tonzang vai lam tawh kisai bel a beisa pek panin ah ZRA ten a kap ding, kap ding cih bekbek hi in ah Zo Mu Mung in ah bel amau hih bangin ah thukhen tangkona bel nei pakpak khol lo nawn ngei ve. A lau mahmah kei nak vua le maw, tua hi in ah a beisa a kido kikapna om ding cih a kigen hangin ah thusuahna bangmah nei lo hi mah leh tu-in ah hih bangin ah thukhen tangkona ong neihkhiat tak ciangin ah galvai lam pen a lunghimawh huai dinmun ah ong tung kha ding hiam cih zong a lunglut huai khat ahi hi. Tua hi in ah mailam ah a Tonzang pen koici dan ciang dinmun ah ong tung ding hiam i gengen bangmah in ah SAC ten a tangko khit uh mate, kitelvai ding tawh kisai Tonzang zong kihel ding cih pulak khia ngeu mawk ahih manin ah hih pen hih Tonzang me kitel theih nading tawh kisai in ah galkapte nget ong pai a kap ding maw, ahih kei leh a ZRA ten ah kap ding maw cih pen a kithei nai lo phot maw. Hih dan hi tak ciangin ah tu laitakin ah Tonzang a kap ding galkapte pen om lian lo ci ni maw. Kawlpi panin ah Tedim ah galkap honpi khat ong puak kik kei nak vua ahih leh ZRA ten ah Tonzang lak kik ding cih pen za za ahi kei zongin ah upmawh huai zaw tham hi maw. Hih Tonzang ong kilak zawh ngeingei a leh lah mekuang a kilui thei pah kei zongin ah galkapte khut sungah ong tung kik mah suak thei ding dinmun ah om ahih manin ah mailam ah Tonzang pen bangci dan ciang ong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai khat ahi hi. Mipite bel hehpih huai mahmah maw Tonzang pen. Galvai galvai hi den. SAC te om nawn peuhmah lah hi lo. Ei le ei kidodo, ei le ei buaibuai cih pen thautawi li le nga i om hang hi lel hi. Thautawi khat le nih ciang mate, tam pen nih ciang i om nak a leh hih bangin ah buai luat nading om lo in ah mailam ah Tedim mahmah zong galkapte i khut sung panin ah suakta in ah i om zenzen hangin ah hih bangin ah kido kikapna om den mawk le kua in ah khuasung beel ngam mawk ding. Thau ging kiza nuam lo a gal taitai in ah galkapte bei tak ciangin ah kidona om zaw kan lai cih khawng a piankhak ding pen Zogam ah dahhuai mahmah ding hi. Tua lo a Chin State sung hot news i gen ding bel ong om pak nawn kei na maw. Tu-in ah thuthang i genna tawh kisai tua zah tawh a khawlbawl hi nen la. Mite pen ut ut kigen thei, Zo zong kiphuak thei, thuman zong kigen thei. Ahi zongin ah i gamtatna tawh a lak pen kitawm mahmah thei. I thu ka gen ding takteh ka lungsim ah bang hong suak masa hiam cih leh, Mizo ciamnuih gen khat i a thugen phawk ing. Ko mi khemte lakah level nih om in ah, level khat pen mi zong khem. Tua mah bangin ah mite in zong hong pi muh lo, hong neu muh lo. Hong neu muh maw, hong neu muh lo khong ci zenzen a ngei. Hong neu muh zong hau lo, zong zawng ung. Kum zong nei kei ung. Maipha zong ngah kei ung. Tua khit tak ciangin ah mi i zahtak zong ka ngah kei ung hi ci. Ahi zongin ah zuau khem tektek lakah kuate pen eng huai zaw lo zaw hiam cih leh politician te hi ci. Bang hiam cih leh amau pen a gen bang un a sem lo, zuau khemte uh hi. Ahi zongin ah amau pen mite in ah zak ta hi. Amau pen sum nei in ah hau in ah nuamsa uh hi ci-in ah a gen a ka mit khah lua hi. Zomi sungah politician ahi zongin ah, gamvai ahi zongin, galvai ahi zongin, minam vai ahi zongin, i makai pawlkhatte, i thugente pen kammalte hoih thei mahmah. A hoih lo kammal i gen sangin ah a hoih kammal i gen pen hoih zaw hi. Kammal hoih theithei i zon ding, kammal hoih theithei i zat ding pen a thupi ahihna a kei bang na sang mahmah hi. Ahi zongin ah a kammal bek, a thu bek ah i gen pen mipite in ah lim kisa zo nawn tuan lo hi. Zomi sungah hong it ing, hong ngai ing, hong khual ing, hong vei ing, nang hong hung ding, nang hong kem ding, nang a dingin ah ma a pangkhia ka hi hi. Ka sum le pai ka bei hi, ka hun le nite ka bei hi. Ka nuntakna na tawm luangkham in ah ma a pang ka hi hi ci-in ah mi tampi takin ah i gen ding om in ah a gensa zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua bangin ah a gen khempeuh Zogam Zomi a it takpi mah hiam cih lungngaihhuai ka sa hi. Lai Siangtho sungah i et takteh James in ah bangci na gen hiam cih leh, James bu sungah mi khat in ah a gei a, a gilkial mi khat a muh tak ciangin, na gil vah ta hen ci leh a gil a vah diam? Phalbit laitakin ah khua dam mi khat khua lum ta in ci leh a lum diam? Lum lo ding hi. Ahi zongin ah tua khua dampa kiangah puan lum pia in ah, hih silh in, tua leh na khua lum ding hi. Hih ne in na gil vah ding hi, hih dawn in na dangtak nawn lo ding hi, ci leh tua pen a gen bangin a hong piang ding hi ci hi. Tua mah bangin ah Zogam sungah khatvei tak ciangin ah Zomite in ah kammal hoih i hanciam luatna hangin ah i gamtatna in ah a zui zo lo i hi zaw hiam? Ahih kei leh i lungsim ah om lopi a gen kha i hiam ci-in ah ka ngaihsut hun om hi. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte a dingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den hi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawm bei pen dingin ah i gelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate a dingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber a dingin 959253099. Pawlkhatte Zomi a dingin ah mapangte ka hi uh hi. Zogam a dingin ah mapang ka hi. Zogam a kembit dingte, Zomi a kembit ding hi uh. Kawlgam a kembit ding hi uh ci-in ah thu i gen tangtang hi. Ahi zongin ah i gamtatna ah i et tak ciangin tua bang hong dawk loh hun tampi tak om hi. A diakin ah thautawite sungah, thautawi in ah gal i neih tak ciangin ah, gal i kido tak ciangin ah, tua i kidona hangin ah inn le lo tampi tak sia in, a kul lo ci ding maw, mi tampi tak sihna baina tampi tak na thuak lawh thei hi. Telsiam ing, gal kidona hangin ah inn le lo a kisiat leh ahi thei hi. Telsiam ing, thau i thautang kilot hangin ah mi i sih khak leh ahi thei mah hi. I sawm ngiat, i hih ngiat hi lo in ah, mailam a dingin ah i gelna in ah tu-in ah i sup hun om thei mah hi. Khat i deih leh khat i piak kul thei hi. Mailam ah nuamtakin ah i nuntak theih nadingin ah tu-in ah haksapi in ah na sem mah hi lo hi hiam? I pumpi si le nai luang mah in ah, khua-ul sakai mah luang mah in ah, i khuak teng khempeuh mah bei liang in ah na a kisem tek hi lo hiam? Khangnote zong i khuak tui liang in ah lai en hiam? Tua in ah bang, mailam ah i upat tak ciangin ah, zi le ta pasal i neih tak ciangin nunnuam zaw deuh a i nuntak theih nading, mailam ah i khualna in ah tu-in ah i lawmte tawh i vak ding a tawm vak lo. Nop i sak ding na tawm nuamsa lo in ah, tua nopsak nading teng khempeuh nusia in haksatna i teel a, tua in ah mai ah haksatna teng khempeuh kantan in ah nopna sungah i tun theih nangin ah a kalsuan i hih mah bangin Zogam le Zomi hoih nadingin ah tu in ah a mapang tampi tak om hi hang. Tua i mapan laitakin ah mailam hoih nading ahih manin ah tu in ah a sia hong piang kha ding hi. Tua pen mipite in ah i tel mahmah ding a kisam thu ahi hi. Ahi zongin tua lai munah gal hangin ah, galte tawh kidona hangin ah, galte tawh kibuaina hangin ah haksatna tuak in ah siatna sungah a lut i hih leh mipite in ah i kitelsiam ding hi a. Ahi zongin ah mipite in ah i telsiam zawh loh pen bang hiam cih leh, ahih kei leh mipite in ka telsiam zawh loh pen bang hiam cih leh, ahih kei leh mipite in ka san zawh loh pen bang hiam cih pen thautawite na theih ding uh ah, khat le khat na kido hang uh ah inn siate, khat le khat na kido hang uh ah nat le sat a ka thuakte uh hi lo zaw in ah, kuamah tawh kido lopi a nomau khut ngeingei mah tawh ka inn ka lo uh na suksiat uh a, ka sanggam u le naute na bawlsiat uh pen mipite in ah a kithuak zo lo, a kitelsiam zo lo thu ahi hi. A kua lam, a kua lam hi kei. Gamtat khial ngei khin hang. Mailamah nong khelh nawn loh ding uh nakpi takin ah thupi hi. Ka gen theih zel in ah bang hiam cih leh, makai ding i cih pen a khial ngei lo kisam kei. A khial ngei lo sangin ah a khial kik lo mi hoih zaw hi ci-in ah ka lawmte kiangah ahi zongin ka gen den thu khat ahi hi. Mihing cih pen khial ngei lo cih om lo hi. A khial ngei lo khat in zong mite haksatna telsiam ngei lo ding hi. Ahi zongin ah a kisam thu in ahih leh na khelh pen mawhna hi, koi masa lo hi. Khial thei mah hi teh. A hang tua na khelhsa khat tungah na khelh kik le bel tua bel hoih lo hi. Na khelhsa khat tungah a khial kik lo mi na hih ding thupi hi. Mi khat makai ding i hih leh a khelh nasa khat ah a khial kik hi lo ding thupi hi. Mite i hong khem, khatvei hong khem pen nang mawhna hi lo hi. Ahi zongin ah thumvei hong khem theih leh tua pen nang mawhna hi ta hi. Mi pawlkhat ten hih banah na gen hi. Khatvei khem tuak pen a khemte le a khem thuakte a nih un ah kuamah mawh lo hi ci. Ahi zongin ah tua tegel mah nihvei kikhem tuak in ah, ahi ua le a khemte le khem a thuakte sa, khem a thuakte sa in ah a khemte pen mawh zaw ta hi ci. Ahi zongin ah thumvei a tuak vua le a khemte sangin ah khem a thuakte mawh zaw hi ci hi. Tua munah i theih dingah khatvei na khelh pen kei bang bui ma yu bu mah Kawlpa in gen le, telsiam huai, a kikhial thei mah, a kigamta khial thei mah, ok, a telsiam. Ahi zong nihvei na khelh leh tua pen man nawn lo. Na khelh nasa khat ah, a gentehna in mi inn khat susia, ahi zong na khuadang khat ah va pai na va suksiat leuleu le tua pen na a khial hi ta. Khatvei bel bangci dinga nang i emotion a san luat hang, na sisan a san luat hang na gamta khial thei, ahi thei lua hi. Mi na that khak a, mi na bawlsiat khak le zong ahi thei lua hi. Telsiam thei lua. Ahi zongin a nihvei na bawlsiat a nihvei na thah leh tua pen ahi thei thu hi nawn lo in ah, tua pen nang i teel ngiat hi ta hi. Tua mah bangin ah a thumvei no khelh vua leh tua banah na gamtat veve vua lai leh no bek a khial hi nawn lo, na kua khial ta hiam cih leh a mipi zong a khial hi ta hiam? Bang hangin ah hih ei tungah khatvei nihvei hong khial ngeisa khat bang hangin ah makai a koih lai hiam? Bang hangin ah tuate tha pia lai hiam? Bang hang hihte gamtat ding dan ah ei in ah hun pia lai a na, thuneihna pia lai hiam? Tua pen mipi khelhna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop bulpi in ah Zomi it ing, Zogam it ing. Zomi zun ding hing, Zogam zun ding hing. Kawlgam it ing, Kawlgam zun ding hing na cih leh nangma khut ngeingei tawh tua it ing zun ding hing na cih te susia kha kei in. Khatvei na suksiat khak pen mipi in ah hong telsiam kha ding hi. Ahi zong tua dan lian mah nih vei na khelh leh mipi telsiamna pen a zo lo ding hi teh. Tua bang thum vei a gamta mi na hih leh makai dingin ah a kicing nawn lo taktak. Mipi in zong makai dingin ah a koihtak lo. Gualzawhna a ngah phial uh zongin ah mipi in ah gal makai dinga i teel dingte hi nawn lo hi cih pen mipite le makai lamte in ah i tel ding nakpi takin ah thupi hi. Topa Jesu in ah mawhmaisak ding 77 vei, sagih vei ahi zongin ah na maisak un a cihna ah a maisak lam dingte in i maisak zawh ding a thupi ahi a. Ahi zongin ah tua i a gennopna in ah a khial dingte in tua zah vei khial thei uh teh cihna na hi tuan het lo hi. Maisakna pen mawhna dinga license hi lo hi cih i tel ding nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin Zomi sungah Zomi it ing, Zogam it ing i cih leh galte tawh na kibuaina hangin ah Zogam sung, Zomi sung a kisiat leh ahi thei hi. Ahi zong nangma khut ngeingei tawh na siatsak leh Zomi it ing, Zogam ka it hi, Zogam zun ding hing na cih hangin na zuaupi